Good afternoon, ladies and gentlemen. We are here on an Uyghur Cultural Day. This day is put forward to help raise awareness about the Uyghur problem in China. The Uyghurs are being locked up in China and we're being brutally suppressed. And this is the first anniversary of a peaceful protest which started a year ago from this man next to me, and he would like to say a few words. Today is a Uyghur Cultural Day in Amsterdam. It is for commemorating first anniversary of my peaceful protest against the Chinese government. I have lost contact with my family from May 2017. As we know and the world knows, China has been committing a form of genocide over the Uyghurs and other people in East Turkestan. If I would have been there, I would have been locked up in concentration camp of even brutally murdered by the Chinese government. I like to think God saved me from this fate and chose me as a voice for voiceless people in the East Turkestan. Thus I have been protesting in front of Dutch Parliament building and the Dam Square since 23rd of June 2018. Today is the first anniversary of my peaceful demonstration. Here I would like to gratefully those tourists and concerned people who have helped my protest after realizing the unimaginable harsh concerned situation and the unprecedented human rights crisis in East Turkestan. On this day, in order to make more people understand the safety of the situation, I made my protest in the form of a gallery coupled with Uyghur traditional tones. Hereby I would like to thank everyone who supported and helped me for organizing such a wonderful protest. Thank you everybody. Thank you very much. We would like to pass this microphone forward to other people who want to speak. We would like to invite everyone to come to our tent and listen to what we have to say, and please and help us understand what is happening. Ya siz Hollanda çıkıyorsunuz, Uygur. Siz kim tercüme kıldı? Bak, tercüme kılıp vereyim. Bugün Şarkı Türkistan'daki muş ikinci dünya uruşundan keyinki çoğun kırgınçılıkni epirvatkan kırgınçılık hakkında Abdurrahimcan başçılığıda epbagan namayışka dünyanın hem yerden kelip katnaştık. We are here to come together and put forward the brutality that has been happening since the Second World War, and this event is organized by Abdurrahim and other people who are very concerned and affected by this situation. Ben özüm Amerika'dan geldim. I myself am from America. Bugün Xitay milyon Uygurlarını caza lageri dep lager etip lagerga ekirip öldürüp atıdı ve kıynap atıdı. Küçük balalarını ata-analarından ayırıp atıdı. On this day, people are being locked up in concentration camps. Children are being separated from their mothers and from their parents, and people are leaving their homes and being put into brutal camps. Aşı lagerde yetip atkan, milyonluğan, kişilik hukuku depsendi bulup atkan, kırılıp atkan, metinden ayrılgan balılar, analarının dünyadaki adaletperver, kişilik hukuk cangçileriga ihtiyacı var. We are here for the millions and millions of people
who are being killed and being suppressed, and we are standing here for them. Mana şu Abdurrahimdek yıllap namayış kıldıgan kahramanlığa telmirip şulardan ümit kütüp bizni kutuldurdu dep yıklawatıdı. We are here crying and praying for people like Abdurrahim and other people who helped this protest and are heroes, and they are the heroes of our age. Dünya Uygurlarını kutuldurabilirler. Şarkı Türkistan'daki Uygur, Kazak, Kırgız, Özbek, Tatar, lagırdaki milyonluğun adamlarga ordunlardan dest durup genocide kılıvatkan Xitay tecavüzçülerinin zulümünden kutuldurabilirler. We would like to ask the world to help save the people, the Uyghurs, the Kazakhs, the Tatars, the Avars, all the people in East Turkestan who are suffering, and we would like to ask people to help to hold the Chinese government accountable. Lagırdaki milyonluğun aciz adam mana sizlerden bütün dünyadan ümit kütüp telmirip turvatmakta. We are here praying for the millions of people in those camps, and we are here to stand by them. Şunun için bütün dünyada bu Abdurrahimdek yıllap namayış kıldık. Dünyanı oyguttuğun kahramanlar, kişilik hukuk çempiyonları en şu halkın kazanıcısı bulalaydı. This is only possible because of heroes like Abdurrahim who are protesting every year to raise awareness in the world. And we would like to ask other Uyghurs and people around us to do the same. Bugün biz bu Hollandiya'nın tuprağında, Hollandiya'daki siyasi teşkilatlarımız, kişilik hukuk teşkilatlarımız ve muşundak Abdurrahimcandek halk kahramanlarımızı kollavatkan Hollandiya hükümeti, Taşkı İşler Ministri, parlamenti ve kişilik hukuk teşkilatları Hollandiya halkının bizim halkımıza yardımına rahmet. We would like to thank the Dutch people, the Dutch government, the Dutch Ministry of Foreign Affairs, and all the official institutions who have helped us today in organizing this event together with all the Uyghur organizations on this Dutch soil. Rahmet. Thank you very much. السلام عليكم أيها الإخوة الكرام. سبب وجودنا في هذا الميدان المبارك أن أخونا عبد الرحيم أثبت فعلا أنه واحد من أبناء التركستان الشرقية الحقيقية. فإنه منذ سنة بدأ مظاهرته الفردية في هذا الميدان، فاستمر إلى هذا اليوم. فبمناسبة أننا نحتفل هنا احتفالا أن لمظاهرة الأخ صار سنة كاملة، فبهذه المناسبة ندعو المنظمات الحقوقية والدولية لمناصرة الشعب التركستاني. ومن المعروف إن الشعب التركستاني منذ أكثر من 3 سنوات جمعوا في المخيمات الصينية، وفي هذه المخيمات يعذبون بشتى أصناف العذاب لتغيير عقيدتهم، لتغيير دينهم، لتغيير ثقافتهم، ولتغيير لغتهم. فإن الصين كدولة، وإن كانت دولة كبيرة، وإنها صغيرة لأنها ظالمة. أيها النشطاء، أيها العالم،
وخاصة أيها العالم العربي والإسلامي، نناشدكم من هذا الميدان: أنقذوا الشعب التركستاني من البطش الصيني قبل أن يصلكم البطش الصيني إلى بلادكم، فإن الصين دولة وحكومة وشعبا فليس خطرا على التركستانيين فقط، وإنما هم خطر على العالم بأكمله. وفي الأخير فبهذه المناسبة نشكر الحكومة الهولندية لمساندتنا في هذه القضية ولإتاحتنا مثل هذه الفرص لنظهر قضيتنا ولنعلن قضيتنا للشعب الهولندي أولا وللشعوب الأخرى ثانيا. ومرة أخرى نشكر أخينا عبد الرحيم على هذه الفعالية، وأنه ضحى بكثير من وقته وأمواله في هذا السبيل. فنرجو من شباب تركستان الشرقية أن يتعلموا من هذا الشاب الغيور والجسور. وشكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ben bir de yanında eşim. 13-14 yıl oldu. Ben hepsini 15 yıldır beri bu hayırını her kandak vaxtda namayışda kutu işgal koyusu bağlanılan boşuna Türk durumunu görmek. Yüzlerce, mınlarca namayışda karşı meydanlara Ya balım ayak transfer ayak transfer. boşuna örgütünü çekinmeye geldi. Hem Ömer Bey, ben siz aşağıda yetip manuşa çıktınız, halklara anlatıvatsınız. Ben sizlerine, eminizlerini ağzını amayı ötüsüne geçirdim. I've been out of prison for 14 years, and I've seen people in chains. I've seen people suffering, and it's amazing to see all the people who are demonstrating today and protesting through thick and thin, through rain, through snow, through every condition you can imagine. And I would like to give my most sincere thanks to people who have been locked up, like these people here, and yeah, thank you. I would like to introduce the party of the working class, party of the social group of the Dutch party, PVDA. He's a state member and he would like to say a few words. This Osman Samut. Good afternoon, everyone. It's beautiful day today. Sun is shining, but not everywhere. There are a lot of populations in the world who can't enjoy the weather. One of these populations are the Uyghur people in East Turkestan. Lot of people doesn't have any idea what's happening over there for years. Most important thing what's happening is there's a second Chinese wall created in East Turkestan, but you can't see it. No one can get in or out. People has to leave their identity, their culture, their religion. If you don't do that, you will be killed by officers of Chinese government. So that's the reason why we are today here, to support Abdurrahim Hani here next to me. He is trying to be the voice of the voiceless people in East Turkestan. He doesn't have any contact with his mother or father or family, relatives and friends who are still over there. Are they still alive? Or maybe they are dead. We don't know. We asked Dutch government to
find out what's happening with these people. I am a member lid of Provincie Utrecht State lid for Partij van de Arbeid. And in every contact which we have with our party, also with other politicians, to ask, get some information from China. Till now, we know what the ministry does do is just talk about human rights. But we need more. You can help and support people like Abdurrahim. We have here a lot of Uyghur people who wants to get information about their family. What you can do is like and share from Facebook. What you can do is set this on Instagram. But what you can do also is sign the petition who's over there at the table and talk in your own country, in Netherlands, everywhere in the world. Just talk about it. So the big problem who never known by the people has to get a voice. Thank you for your attention and have a good day. Okay, thank you, Osman. You're welcome. I would like to give the words to a brother of mine, Umer Bekali. He's the first person who has been to a Chinese concentration camp and was spoken out after being released. He's now in the West. Thankfully, and he would like to say a few words. Men 8 ay Xitoyning o'lim jazo lagerida qolib qolgan bir inson bir sifatim bilan butkul dunyoga Xitoyning bir razil qilmishini oshkorlab kelyapman ta oxirga qadar. Ya'ni bu Qozoq, Uyg'ur, O'zbek, Qirg'iz, butkul Sharq Turkistondagi xalqlarniki hurligi, adolati uchun oxirgi kurash qilishga tayyorman. Chunki Xitoy bu razil siyosatini butkul dunyoning qonun nizomini ko'zga ilmasdan ashaddiy qirg'inchilik, tirik turg'izib organ elish, har xil razil bosqinchilik siyosatini olib boryapti hozir. I'm here for 8 months and I'm fighting with fear of my life for all the people in East Turkestan, all the suppressed people, the Uyghurs, the Kazakhs, and all the different ethnic groups there. And I am here fighting. I will continue doing this. And this is the fight, and I hope to ask you to do the same. Butkul dünya demokrat memleketlere, hükümetleri, insan hukuk odaş teşkilatları birleşip Xitoyning bu razil siyosatini to'xtatish uchun cho'qim tirishib kurash qilishimiz kerak. Bu Xitoy bu adolatni hargiz yo'qotmaydi. The whole democratic world and all the free people have to come together in order to stop this suppression by China, because if we don't do that, it won't be possible against the Chinese government. Yaşsın adalet, yaşsın hürlük, yaşsın demokratiya. Every people, every culture, the whole democratic world, everyone. Thank you very much. هل يمكن أن تحدثنا عن المظاهرات التي تقوم بها والنشاطات التي تقوم بها في نهاية كل أسبوع؟ كيف بدأت بهذا المشروع وبداية هذا المشروع وكيف تراها؟ Siz bu bir yılın yazmışada her haftanın ahırda namoyish qilibsiz. Bu namoyishning mazmuni nima uchun qildingiz? Shu to'g'riliq bizga ozroq so'zlab berasiz. 2017 yılın ise 5. ayınınki 22. kuni en ahir qatam men ailemge telefon açtım. Telefonda dadam dedi, bundan keyin bizga telefon qilma, hech qanday urug' tuqqanlar telefon qilma dedi. Telefonni bir qo'ygandan yo'q, shuni yo'q aloqalashamadim. Aloqalashamagandan keyin 2018 yılı ise 6. ayının 22. kuni Üzemning oilasining beshiga kelgan qismatni Sharq Turkistonni bulayotgan umumiy qismatlar birlashtirgan asosda Sharq Turkistondagi ovoz qilib qolgan xalqimning ovoz dunyoga anglatish uchun Gollandiya parlamentining oldida shundaqla Amsterdam dam maydonida izchil namoyish qilish orqali ovoz xalqimning ovozlab kelyapman. في سنة 2017 22 يونيو ماي أنا اتصلت بوالدتي ووالدي، لكن والدي قال لي لا تتصل بي أبدا فهو خطير لي. ثم ذلك لم أتصل به فخفت عليهم. ثم في سنة 2018 12 يوليو بدأت هذه مظاهرة السليمة ضد التطهير الإرقي في تركستان الشرقية المحتلة الصينية. فقمت في ميدان الدام في أمستردام وكذلك في مقابل البرلمان الهولندي في دان هاغ.
وهل ترى أن جهودك أثمرت؟ هل هناك تجاوب مع الشعب الهولندي؟ هل هناك ردة فعل إيجابية؟ Sizin bu kılıvatkan namayişlerinizninki önümü bulavatamdı. Gollandiya halkı ve Gollandiya hükümeti bunun nispeten icabi fikirde bulavatamdı. Namoyish qilayotgan xonning yog'i dunyoning har qaysi davlatlardan kelgan Uyg'urni, jumladan Sharq Turkiston qat'iy anglab boqmagan, bilib boqmagan nurg'un xalqlar Sharq Turkistonniki Uyg'urlarning bir asl zimin ekanligini, bugun kunkanda Xitoy tajovuzchilarining etnik qirg'inchiligiga, etnik qirg'inchilik duch kelganligini dunyoga anglatish orqali ularni istashini qo'zg'adim. Ham ular meningki Yevropa ittifoqi bilan birlashgan davlat tashkilotining kichik oliy komitetiga Sharq Turkiston jazo lagerini taqash, beguna tutilgan Uyg'ur sarxillarni qo'yib o'tish, Uyg'urlarniki kishilik huquqiga hurmat qilish, Uyg'urlar berayotgan qirg'inchilik to'xtatish haqidagi bu imzoliq jadvalga hozir qadar 5000 dan ortiq dunyoning har qaysi joylaridan kelgan xalqlar imzo qo'yib berdi. نعم طبعا فأنا منذ سنة قمت مظاهرات سليمة في هذا الميدان وأشرح للزوار أن تركستان الشرقية بلاد للشعب الأيغور الأصلية وأيضا ما قامت الصين للتطهير الإرقي في تركستان الشرقية ما يكون بأننا مسلمون بل بأننا السكان الأصلي في هذا البلد وأحقية لهذا البلد. فشرحت هذا في هذا الميدان وشرحت لهم أن ما قامت الصين بمعتقلات الاعتقال في تركستان الشرقية وقبضوا أكثر من 3 مليون أشخاص في تركستان الشرقية والأكثر كمان قدمت للأمم المتحدة وأيضا الأوروبي الاتحاد الأوروبي الأوراق مسجلة بالأسماء الأشخاص الذي ساعدني أو دعمني في هذا المجال. وكثير من الزوار لم يسمع من الأيغور لم يسمع عن أيغور وعن تركستان الشرقية فأنا قمت بشرحهم وتعجبوا منها. خطة لتطوير هذا المشروع. Siz bu namoyishni yana davomlashtiramsiz? Keyingi planlaringiz qanday? Bu namoyishni men yana izchil davomlashtiraman. Chunki Alloh meni Sharq Turkistondagi qirg'inchilikdan qutuldirib qoldi. Men shu Sharq Turkiston bo'lib qolsam, Xitoyning jazo lagerlarida turmildirib olgan bo'lardim, balki o'lib ketgan bo'lardim. Shuning uchun Allohning qirg'inchilik qutqizib qolganligi uchun Sharq Turkiston ovoz xalqimni ovozlab bu namoyish izchil davomlashtiraman. Uningdan boshqa bu yil yozda Parijga borib, Eiffel munorining oldida u yerda 3 kun bu shaklda namoyish qilaman. نعم سأستمر هذه المظاهرة السلمية في المستقبل أيضا لأن أنقذنا الله تعالى من الظلم الصين في تركستان الشرقية فأنا واجب علي أن أصوت بالصوت تركستان الشرقية الشعب المظلومين. وأنا في أغسطس في أغسطس سأذهب إلى باريس وأقوم المظاهرات في ميدان الكبير فيها. Bu arlıqda mən Gollandiya padişahı, Gollandiya baş ministri, Tashqi ishlar ministriga xat yazib, Sharq Turkiston ota-onamning izdirgini qilib berishi haqida xat yazdim. Ulardan javob keldi. Ulardan kelgan birdek javob biz diplomatik yo'llar orqali Sharq Turkiston ota-onamning haqida fikr bilan aloqalashalik, diplomatik yo'llar orqali, lekin ota-onangni o'ttirib qoldigan shu qiz qanday qilasan? Buning biz ega emas deganda men dedim ularga ota-onam jazo lagerlar turmada o'qigan bo'lsa, ularning yoshlig'idan o'lib ketgani yaxshi. Xitoylar ota-onamning izdirgini qilib bersin. Men ota-onamning aniq izdirgini qilib bersin. Hayot bo'lgan bo'lsa, hayotligini bildirsin. O'lib ketgan bo'lsa, nima sababdan o'lib ketdi? Turmaga jazolargan nima sababdan kirgan? Bundan aniq fikr bersin deb buni Gollandiya hukumiga bu talab o'tirib qo'ydim men. أنا قد كتبت لملك هولندا وأيضا وزير الوزراء وأيضا وزارة الخارجية في هذا البلد وردني أنهم سيساعدني في هذا البلد في هذا المجال ويحاميني لكن هم قالوا لي إذا قتلت الصين أبوك وأمك في تركستان الشرقية أو في الصين فماذا ستفعل؟ نحن لا نستطيع أي مساعدة في هذا المجال. قلت إذا هم كانوا في تركستان إذا هم كانوا في معسكرات الاعتقال خير لهم يموتوا فيها أن يعيشوا فيها تحت الحق والخر. فإذا قتلت الصين أمي وأبي
أنا سأسأل منهم لماذا قتلوهم، إذا سجنوهم سأسألهم لماذا سجنوهم، وأريد منهم دليلا أي ذنب لهم حتى يقتل. نعم. شكرا جزيلا. هل يمكن أن تشرح لنا عن هذه المظاهرة وما هو شعورها أن هناك تظاهرات سلمية وما يزال المطالبات بالحق كشعب تركستان؟ طبعا. أولا أشرح لكم أن أمنا أم الشعب الأيغور الرابعة قادر هي ليدر لكل الشعب الأيغور في العالم، وكان في سجن الصين وخرجت منها سليما قبل 14 سنوات، وأصبح قائدا للاتحاد الأيغور العالمي. ثم هي الآن جاءت لتزور عبد الرحيم ومظاهرته في ميدان أمستردام. Hem de sualında burayı. Leydo siz bir yere kepsiz hem de bir yerde bu şu muzaharatniki yani bu namayişniki məqsədi nima, bununla siz qandaq his qılıbatsınız, nimadan oyladınız deydi. Biz nayeti biçare muşu dava qilishda eng oxirda qilayotgan bir millatmiz. Dünya tunib yetmagan. نحن شعب الأيغور المظلومين، نحن لازم نقوم بكل جهودنا لهذه الدعوة العالية، لكن نحن قوتنا ضعيفة فلا نجتهد. Çünkü biz Xitay hükümetinin işki taşqi kontrollüğünün içinde. لأننا نحن في تحت الظلم الصينية في خارج الصين حتى في داخل الصين، داخل الصين وخارج الصين. Xitay hükümeti bizni 1949 yılı devletimizni besip algan. احتلت الصين بلادنا تركستان الشرقية قبل 70 سنوات 19 و 49. Bizden halkımız Müslüman buludu. نحن شعبنا الأيغور كلهم مسلمين. Endi bu halka Şinjan Uygur Abdunum Rayın beraber ötümüz sizler bilen yaxşı ötümüz dep bizge bu vaadini vergen. والصين قبل 70 سنوات وعد لنا أنهم سيعيشون معنا في السليمة، ووعدنا أنه بلاد سيكون البلاد الجيدة لكل إرق وكل ملة وكل شعب. Lakin bizni toxtamaymış 70 yıldan beri toxtamay her bir hareket ettirip öldürüp geldi, kırıp geldi, bunu dünya okumadı. لكن الصين منذ 70 سنوات كل سنة كل 5 سنة 10 سنة يقتلون من الشعب التركستان الشرقية، يقتلون الشعب الأيغور ويقتلون المثقفين منهم والعلماء وحتى كل قاعدين في هذا البلد. Lakin bu ketem bütün dünya aldıda resmi genocide soykırımını aşkarı niqabla içip başladı. لكن هذه المرة خرجت انكشفت الصين الوجه حقيقة وقام بالتطهير الإرقي كاشفا. Birinci kılıp bütün öydeki Kur'anlarını yığıp onu köydürdü. أولا هم أجمعوا كل القرآن مصحف من كل بيوت وأحرقوها. Öyde Kur'an saklığan, hadis saklığanlarını urup üyünün aldığı urup öldürdü. الذي حفظوا في بيوتهم المصحف وكتب الأحاديث أخذوهم في السجن أو قتلوهم في بيوتهم. Dünya, ikinci dünya uruşudikin bunda kabahatli kırgınçılık bulmaydı diyen. قال الأمم المتحدة أن لا يكون في العالم تطهير الإرقي أو معسكرات الاعتقال بعد حرب العالم الثاني. أنا شو kırgınçılık Şarkı Türkistan'da bavatırdı. لكن هذه التطهير الإرقي الآن بدأت في تركستان الشرقية. Hazır Şarkı Türkistan'da dünya 3 milyon söylediği kampıga da bir lager hem turma icat kıldı 3 milyon davatıdı 1 milyon davatıdı. لكن الصين أنكرت هذه الجريمة ويقول أنه ما عندهم المعسكرات الاعتقال بل عندهم مراكز التحليل مراكز التربوية. Hazır Xitay hükümeti Uygurlarını fakat İslam dinine kirgenlik için, İslam boğalık için onu
dunyoga terroristlik qalpoqni kiydirib turib, qirg'inchilik qilyapti. Yolg'iz o islom uchun emas, masalan, yozuvchi, muzikant, night kelishgan artist, professor, kitob yozgan hammasini bo'lib lagerga va turmaga tashladi. قالت الأمم المتحدة أن أكثر من مليون شخص سجن في معسكرات الاعتقال، لكن الصين انكرت. الصين يقول أنهم في مراكز التحليلية أو مراكز التربوية لأجل يدربهم باللغة الصينية أو مهارات، لكن الذي اعتقلوا في معسكرات الاعتقال أكثرهم بروفيسور مثقفين، بروفيسور يعني وكتاب والشعراء وأيضا الموسيقيين، ممثلين، لاعب كرة القدم. Ular lagerda insan qalbidan chiqqan qiynashlar bilan va dori sinoqlari bilan o'ltirilyapti. Ham har bir lagerning yeniga ko'ydirish o'choqlari qo'yib ko'ydirilyapti. هؤلاء يقتلون في معسكرات الاعتقال بالشأن الجريم، وأيضا هؤلاء بعد موتهم لا يسلمهم لأقاربهم، بل يحرقهم في البيوت المخفية. Xitoy hukumati 2014-yili Uyg'urlarni 12 million deb dunyoga e'lon qildi. في سنة 2014 أعلن الصين أن شعب نفوس تركستان الشرقية الشعب الأيغور 12 مليون. Biz 25 milyon deymiz. ولكن نحن نقول إنهم 25 مليون. Ayni Arab muxbirlari berib tekshirib ketdi. 10%, 20%gacha odam qolmagan shaharlarda. وقد ذهب بعض المخبرين المخبر العربي إلى تركستان الشرقية وأنهم يقول أن تركستان الشرقية، شعب تركستان الشرقية قد قلت ما بين 20 إلى 25. 10% adam qamoq. Qolgan Uyg'urlar qani. Ular ham turmaga, ham ular birisi yuraklarini, o'pkinlarini halol ish azodab islom dunyosiga setib etibdi Uyg'urlar. أن الصين قامت بتطهير الأيغوري، أيضا قامت بأخذ الأجزاء من الشعب الأيغور في المستشفيات ويبيعهم للمسلمين باسم أن هذه الأجزاء زراعة الأعضاء الإسلامية الحلال، يعني ويبيعهم للشعب العرب والشعب المسلمين. Hem onundan sırt onalarını, dadılarını hemen erketkendikin yeni tug'ilgandan 10 yaşgacha bo'lgan kichik bolalar 100 minglab kamplarga solinib kamplarda o'lyapti. بعد أخذ والدهم أخذ الأطفال إلى دار الأيتام ويفارقهم من أبويهم ويسجنهم في هذه دار الأيتام. Benim bir ailemde tekrar yapmasın. Mesela benim bir ailemde hazır. Benim bir ailemde 200 adam gayip oldu. Bu benim ballarım. Bu benim ballarım, nevrilerim. Bu benim kızlarım. Bu benim qarindoshlarım. Bir singlimni lagerga urib o'ldirdi. Bu shunda o'lib atganlar son sanoqsiz. Bu benim ailem. Bu fakat benim bir ailem. من أسرتي Bu fakat benim bir ailem. من أسرتي إلا من أسرتي أنا قد أخذت الصين أكثر من 200 أشخاص، أقربائي، بنتي، ولدي وبنت ولدي، كلهم من أبويهم، من إخواتي، من إخواني، كلهم أخذوهم في السجن، حتى بعد الإخواتي ماتت في السجن بعد الضرب. Bütün Uygurlar şu. Şunun için bu Abdurrahim Can'da kahramanlarımız minglab, milyonlab yalnız Uygurlardan emas, bütün milletlerden, bütün dünya Müslümanlarından meydana çıkış gerek. أنا لا يمثل أنا وحدي فقط، الذي غاب عنهم أبويهم أكثر من مليون شخص، ومنهم عبد الرحيم غني الذي قام في مظاهرة سليمة في ميدان أمستردام. لا الأصل أن يقوم كلنا مثل هذا المظاهرات، بل ليس الشعب الأيغور فقط بل كل العالم أن يقوم ضد الصين وضد التطهير الإرقي. Ben bir nersini deymen.
bütün garip dünyası Amerika yardım kılatıdır. Müslüman dünyası hazırgı için biz için orundan turuş gerek. Aslı bu Müslümanların davası. العالم الغربي بلاد الغربية قد قام لنا ويقوم لنا لكن شعب المسلمين وبلاد المسلمين يسكتون عنها فنحن نريد منهم أن يقوموا ضد الصين حماية المسلمين في تركستان الشرقية. Çünkü Xitay bizni dini itikadımız bile öldürüyordu. Şu dinini de öldürüyordu. لأن الصين يقتلوننا باسم الإرهاب الإسلامي ويقتلوننا بأننا مسلمين فقط. İkincisi biz aşı zeminin ilgisi bir devletimiz var, bir bütün millet bağlılığımız için yoktumuz da öldürüyordu. ويقتلوننا نحن بأننا نحن أصحاب هذا الأرض التركستان الشرقية وسنستقل هذه دولتنا من الصين. Benim hazır cennet yığınım var. Japonya'ya barman 20 dolar yığınıga. Ben şunun 4 gün burun kelip, muş Abdurrahim'nin bir yıldan beri Hollandiya halkını, hükümetini kozgıgını için bütün dünya bunu muşundan öğrensin, bütün Uygurlar öğrensin de bir yer olaydı geldi. عندي ملاقات في جنوة وعندي ملاقات في أوروبا في دول أوروبا أخرى لكن في اليابان لكن نحن جئت إلى عبد الرحيم غني لنشكره وأيضا لندعو كل الناس أن يقوموا مثله. Ben bütün dünya Müslümanlarının içidim ve bütün dünya garip dünyasının Uygurlardan, muşundak Abdurrahimlardan milyar çıkıp Uygur mazlumlarını kurtulduğunu ümitliyim. Uygur, Kazak, Kırgız, Özbek. نرجو من كل العالم خاصة من كل شعب المسلمين في كل بلدان العربية والإسلامية أن يقوم ضد الصين ويحامي الشعب التركستان الشرقية المظلومين ويدعم عبد الرحيم غني. شكرا جزيلا. Şükran diyen. Assalamu alaikum. Barliq qarindoshlar, qana avvalinglar. Bugun men Amsterdamda maydoniga shu yo'ldoshimningki 1 yilning yaqin qilayotgan yolg'iz kishilik namoyishini yana bir o'zim qo'llash yuzi bilan mushaga keldim bolarim bilan. Men yo'ldoshim bu namoyishni yangidan boshlagan vaqtida bu qadar uzun sura deb o'zim o'ylamagan. Ammo bu 1 yilning yaqin to'xtamay yomg'ir yog'simi keldi, shamol chiqsimi keldi. Hamisha namoyish qilib men shu natijasini bugungi bu natijasini ko'rib ham hayajonlandim, ham o'zimdan ichimdan bir xil faxrlik tuyg'usi his qildim yo'ldoshimdan. Buni bu qadar natijani bir oxirigacha olib keladi deb men o'zim shaxsan ham o'ylab boqmagan. Bu jarayonda o'zimga ba'zan misol tasdiq ishlar bo'ldi. Masalan, shanba kunlari bo'lsin, uyda yo'q, hapsi ichida yana ishga ketadi. Bolalarning barliq og'ir yenik ishlarga o'zim mas'ul bo'lishim kerak. Lekin shunday bo'lsa men buni arziydi deb qaradim. İnşallah her bir cemiyetimizdeki bizning shu Uyg'urlarimizning har birimizda mushu mening yo'ldoshim o'xshash bir izchillik, mushunaq bir g'ayrat qiladigan bir jasorat bo'lsa ekan, mushunaq bir izchillik bo'lsa ekan, cho'qim biz o'zimiznikiga haqiqatdan vatanimizni qo'limizga qaytarib olamiz deb qarayman. Shuning uchun men garchi bu 1 yil jarayonida ba'zi bir qiyinchiliklar oldimga kelgan bo'lsa-mu, yo'ldoshimning bugungi mushu natijasini ko'rish orqali men butun hodiqim chiqdi. Men o'zimni intayin uningni faxrlik tuyg'usi his qildim shu holda. Hammanglarga rahmat. अस्सलाम वालेकुम। जो हिंदी और उर्दू बोलने वाले और समझने वाले मेरे प्यारी भाइयों और बहनों, मैं बानू से आप सभी को स्वागत है, सलाम, नमस्ते। आप सब देख रही हो कि आज हमारी अम्स्टरडम की दम मैदान में हमारे भाई अब्दुल रहीम गनी पिछले एक साल से हमारी ये दम मैदान में आके प्रोटेस्ट यानी चाइना की एजुकेशन कैंप में कैद वाला मिलियन से ज़्यादा हमारे भाई बहन अब हमारी माँ बाप बहन के लिए और चाइना का कानूनी हुकूमत का ख़िलाफ़ अकेली यहाँ प्रोटेस्ट करके आया था। और हम आज यहाँ इसका प्रोटेस्ट का 1 साल का यह मदद और सक्सेसफुल के लिए यहाँ जमा हो गई है। और हम यही उम्मीद करते हो कि हमारे भाई अब्दुल रहीम गनी का ये प्रोटेस्ट आगे सक्सेसफुल और कामयाब हो सके।
और हमारी शर्क तुर्किस्तान का भाई बहन फैमिली सही सलामत हो सके। और मैं यही भी उम्मीद करती हूँ कि हमारी पूरी दुनिया का जो भी हमारी भाई बहनों हमारे लिए प्रार्थना करे, दुआ करे और हमें मदद सपोर्ट करे, जो हम अपने भाई बहन माँ बाप से दोबारा हमदीदार हो सके और दोबारा मिल सके। हमें हमारी वतन हमारी देश वापस चाहे। शुक्रिया, नमस्ते। शुक्रिया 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 शुक्रिया। सॉरी, आप हिंदी इतनी अच्छी हिंदी कैसे बोल रहे हैं? मैं हिंदी ट्रांसलेटर फ्रॉम हिंदी। नेदरलैंड। यस, Where are you from? प्रोनाउंसिएशन शुक्रिया। इतना अच्छा हिंदी मैंने बहुत कम लोगों में फॉरेनर्स में सुना। मैं Pronunciation, हिंदी आपका ट्रांसलेटर एक्सेंट फ्रॉम बहुत अच्छा इंडिया। है, एक्सेंट भी हिंदी का पूरा। हिंदी में जो अभी बोला है बहुत बढ़िया बोला। शुक्रिया आप सबको। हिंदी हमें उर्दू आप दोनों का लोगों आपका की जो मदद, आप लोगों की वैक्सीन है ना, प्रार्थना, I दुआ don't speak चाहे, जो India, हम but अपने she speak very good You are Indian. from Turkmenistan? Yes, I'm Turkestan. Uyghur community from Yes, Turkestan. Occupied by China. Yes. Occupied by China. Occupied by China? Yeah, occupied by China. Yeah. या हमारी देश अपना है। हर इंसान का, नहीं, हर तुर्कमेनिस्तान- लोगों का तुर्कमे- मिट्टी तुर्कमेनिस्तान अपने के लिए आपने अजीज कंट्री नहीं है। है। East Turkestan. East Turkestan. East Turkestan. नहीं हमें आपका स्पीच बिल्कुल एकदम टू द पॉइंट लगा। I talk to East Turkestan. Come. शुक्रिया। Khairja khair tegalanga. Come. Khair tegalanga. Come. This is East Turkestan. East Turkestan is before 1949 is independent country. After 1949, China's government occupied and invite my home country East Turkestan. Before is East Turkestan, but now Xinjiang. Xinjiang is colonial name, means new country, new territory. Yeah, look at East Turkestan before, but now is Xinjiang. Before is East Turkestan. You know Tibet, yes? Tibet also occupied China. East Turkestan also occupied by China. Yeah. China is actually not bigger. Yeah. Assalomu alaykum, hurmatli qarindoshlar. Bugungi faoliyat o'rnashtirdagi maqsad 2017 yil 5 oydan boshlab Sharq Turkistondagi ota-onam urug' tuqqanlar bilan butun aloqalarim uzildi. Uningdan keyin o'zimning ota-onasining beshiga kelgan kunlarni Gollandiya xalqi jumladan dunyoning har qaysi joyidan Gollandiya kelgan sayohatchilik anglatish orqali ularni eslashni qo'zg'ash bilan birga o'zimning ota-onamning beshiga kelgan qismatni bir millatning qismati bilan birlashtirib 2018 yil ise 6 ayning 22 kunidan boshlab izchil davomlashtirib kelganimdan keyin bo'lgan 1 yil bo'lgan kuni, mush 1 yillik kunni xotirlash, shundaqla bundan keyingi faoliyatni izchil davomlashtirish orqali meni moddiy va ma'naviy jihatdan qo'llab kelayotgan meningki namoyishimni izchil dunyoning har qaysi joylaridan kuzatib kelayotgan qo'lluvchilarimga yaxshi bir shaklda faoliyat qilish, ularga bo'lgan minnatdorlikni bildirish, shundaqla texnik ko'p chet elliklarni eslash qo'zg'ash uchun bugun Uyg'urlarning madaniyatini birlashtirgan holatda mana rasm ko'rgazmasi olib bordim. Bugun faoliyatdan nihoyatda rozi, bugun faoliyatdan nihoyatda jiq odamlar keldi. Uyg'ur milliy harakatining rahbari Robiya Qodir opamiz Gollandiyaga kelib ekan. Bu shu munosabatda musha kelib meni bu qilayotgan faoliyatim nihoyat yaxshi baholarni berdi. Ham Gollandiya parlamenti bilan ko'rishyapti. Gollandiya parlamentidami mening bir yolg'iz kishi qilgan namoyishim haqida Gollandiya parlament a'zolarima Robiya xonimga mening faoliyatim haqida nihoyat yuksak bahoni berganligini angladim. Nihoyat xush bo'ldim, nihoyat suyundim. Allah xolasa buniki bu namoyishimni davomlashtiraman, bundan to'xtab qolmayman. Allah xolasa 2-yilligi, 3-yilligi, hatto 4-5-yilligini o'tkazib qolamiz. Uningcha Sharq Turkiston ozod qilib qolsa, Allah xolasa misharq qilgan faoliyatlarimdagi yordamlari bo'lgan, oq raqtga yozilgan Sharq Turkistonga mustaqillik, Xitoy ishg'olidagi Sharq Turkiston jazolarga taqolsin degan oq raqtga 70 necha xil tilda yozilgan shu nimalarimni Sharq Turkistondagi davlat mavzuxonga ismimiz Allah xolasa. Bo'lsa endi qarindoshlarimiz hammamiz vatan bo'lib qolgan bo'lgan bo'lsa, Xitoyning jazo lagerlarida turmida bo'lgan bo'lardik. Jumladan men bu shu. Allah bizni shu Xitoyniki qirg'inchiliklardan saqlab qolib qoldi. Vatanda bo'lgan bo'lsam, ota-onam, urug' tuqqanlarim, xotin bolalarim, oilam, iqtisodim butun narsalardan ayrilib, Xitoyning jazo lageriga mahkum qilib insoniylik yot bo'lgan, eng ig'ir bo'lgan xurliqlar yashagan bo'lardim. Allah meni shuni qutlab qolganligi uchun shu Sharq Turkiston ovoz qilgan xalqimning ovozi bo'ldim. Shunga butun dunyodagi Uyg'urlarni
şu Şərqi Türkistandakı avaz qıpqan xalqning ovozi bo'lish bilan birga har qaysi davlatlarda, Londonda, Parijda, Nyu-Yorkda, Berlinda degandek dunyoning cho'ng-cho'ng shaharlarida bu yolg'iz kishilik ko'rgan shekilli namoyish qilish orqali Sharq Turkistonda bo'layotgan qirg'inchilikni, Sharq Turkistonda bo'layotgan zulmni, qirg'inchilik dunyoga o'ngilishni hamma qarindoshlarimga chaqiriq qilaman. Болды, чырай ашты. Красиво. Ya, lekin bo'ldi.
Riyad